Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan nama saya Ibu Subairi. Saya dari Jawas. Ibu Subairi. Saya Ibu Subairi. Saya dari siswa Bagian Kesukaan Desa Bangkalan. Saya ingin memberikan gambaran kalau saya melihat budaya pertemuan remaja saat ini sungguh luar biasa, termasuk remaja saya ini di dunia pendidikan. Bagi saya pendidikan sangat penting. Kenapa? Ini akan membentuk sebuah karakter kita. Bagaimana caranya kita akan sesuai pendidikan ini sesuai dengan tuntunan syariat. Bagi saya pernah mengalami semenjak 5 tahun ini saya berpikir saya hidup di dunia pendidikan yang sekuler. Maka oleh itulah saya ingin menunjukkan Islam itu dengan terangnya syariat. Dan bagi saya sendiri sebagai remaja harus memperjuangkan yaitu dengan cara berdakwah, terus memberikan pengarahan kepada teman-teman dan juga kepada teman-teman Islam secara Islam. Itu yang dulu. Dan yang pertama saya menyikapi polemik yang terjadi di kalangan remaja ini sudah tidak dibendung. Apalagi terkena narkoba, berbagai keburukan pun mulai terjadi dalam mereka. Bagaimana caranya mengajak remaja untuk bisa hijrah, sedangkan remaja saat ini tidak mempedulikan hidup. Bagaimana menyikapi hal yang seperti itu? Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Yang kedua, yang terkait tadi. Silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam warahmatullahi wabarakatuh. Saya menanyakan bagaimana Pak, nama Mas? oh Iya. atau Rizal Rizal. Oh, Rizal. Rizal BL gitu. Iya. Ya bagaimana misalnya ketika kita hijrah, ketika teman-teman kita itu agak ya Pak ya, agak mungkin kurang suka dengan hijrah, dan kita mungkin agak kok aneh, kok berubah gitu. Dan bagaimana ketika kita mengajak teman kita untuk juga ikut hijrah, dia itu ketika nggak ada kita, misalnya ketika udah kayak nggak hubungan lagi sama kita, akhirnya dia lama-kelamaan nggak jadi hijrah istilahnya, malah balik ke masa jahiliyah lagi gitu. Jadi kalau nggak kita temenin terus hijrahnya, dia akhirnya balik lagi. Juga ya. Pertanyaannya, jadi mengajak agak baik lagi gitu. Ya kita yang pertama ini tadi itu bagaimana menyikapi lingkungan kita ketika kita Oh, hijrah. iya. Yang pertama bagaimana ketika teman kita yang kita ajak hijrah itu ketika nggak kita ajak lagi, misalnya nggak kita bimbing lagi, Ya, ya. balik ke masa jahiliyah lagi. Ya. Iya. Nama Sabitri, Sabitri. asal Surabaya. Ustaz, saya tanya, pada saat kita berhijrah kan ada sunah-sunahnya Rasul, yaitu kita puasa Senin Kemis, terus melakukan sunahnya juga toh. Saya tanya tentang puasa mutih yang biasanya orang Jawa lakukan, itu ada manfaatnya untuk kita atau memang dilarang atau memang nggak ada? Terima kasih. Ya. Luar biasa ya. Ada hijrah namanya puasa ya. Nah, ini ada puasa mutih gitu ya. Nanti ada puasa hitam. Oke. Yang keempat, Nisa, yang akhwat, nggak ada? Oh ya, langsung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Ana. Siapa? Ana. Ana. Ya. Yang mau saya tanyakan yang dimaksud hijrah di sini itu seharusnya hijrah yang seperti apa? Apakah hanya sekedar hijrah yang tadinya nggak sholat jadi sholat, kemudian yang tadinya nggak pakai kerudung jadi pakai kerudung, atau hijrah yang di sini itu harus total? Nah, totalnya juga itu total yang seperti apa? Mungkin bisa dijelaskan hijrahnya itu harusnya hijrah yang seperti apa? Oke. Mungkin itu
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iya, luar biasa ya. Tadi langsung dari pertanyaan Pak Agus ini Ustaz tentang terkait pendidikan yang saat ini sekuler dan menyikapi remaja-remaja ini Ustaz. Gimana agar menarik remaja ini untuk berhijrah? Kayaknya pertanyaan kedua juga sama ya, hampir sama di sebagian. Baik, sekarang ini tidak sekedar move on kita ini. Kita sudah pernah bahas move on itu ada 4 yang harus dilakukan. 1, kita harus punya visi yang jelas, vision. Visinya adalah visi akhirat. Kita ingin kembali kepada Allah, bahkan kita ingin berada di surganya Allah, memeluk baginda Rasulullah Muhammad SAW. Kalau visinya jelas, maka visi akhirat harus menunjang visi dunia. Visi dunianya harus mengarah kepada visi akhirat. Itu move on ya. Tidak cukup dengan punya visi yang kuat, maka kita harus action. Actionnya itu tidak cukup dengan kerja keras, tetapi kerja keras, kerja cerdas, kerja ikhlas. Apa kerja ikhlas itu? Melibatkan Allah di dalam setiap aktivitas kita ya. Dan jangan lupa, untuk mengarah ke sana itu kita harus menjalankan dengan happy. Maka temukan passion. Passion ya, apa passion itu? Temukan cinta di dalam menjalani kehidupan ini. Nah, yang keempat, jangan lupa collaboration. Apa? Memilih teman adalah memilih masa depan. Memilih komunitas juga memilih masa depan. Kalau kita berteman dengan teman orang-orang yang soleh, mau tidak mau ketularan pada. Kalau kita berteman dengan orang-orang yang dablek, ya, teman-teman kena narkoba, begitu ditangkap, ikut ketangkap apa enggak? Padahal saya kan enggak pakai Pak, nah, tapi kita berada di situ. Maka itu move on. Nah sekarang tidak cukup dengan move on, ya, tapi move up, ya. Indonesia move up apa itu? Harus bangkit sekarang ini, totalitas, ya. Karena kita tidak akan pernah mendapatkan cinta Rasul yang sesungguhnya tadi itu ketika kita tidak taat. Ya, ketika kita tidak taat sama Allah dan Rasulnya. Makanya bagaimana agar kita kemudian menjadikan amalan kita ini bisa bernilai ibadah? Syaratnya cuma 2 sebenarnya. 1, niat ikhlas karena Allah Ta'ala. Yang kedua, amal itu benar sesuai dengan ketentuan syariat. Maka yuk ngaji. Bagaimana mungkin kita sholatnya itu benar, tapi kalau caranya tidak tahu, maka tidak akan benar. Saya pernah sering kali cerita gini. Ada orang sekali dia berburu mencari apa? Hewan buruannya. Temennya yang satu bilang, sudah 3 hari ini nggak dapat hewan, tidak dapat hewan buruan. Yang lainnya bilang, kita tidak sholat sih. Akhirnya sholat. Begitu. Siapa yang imamnya? Ya kamu aja, kamu imam. Dorong-dorongan. Karena tidak pernah sholat, dah imam. Begitu dia imam yang satu, yang lainnya makmum kan? Ada semangat iman apa enggak? Ada. Tapi tidak tahu tata caranya sholat yang benar. Dia takbir, Allahu Akbar. Begitu, Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamidah. Hewan buruannya itu lewat di depannya. Yang belakang ngomong, Jar, genteni telung dino lagi metu. Disikul nek koncone sebelah. Gak oleh ngomong goblok hatiku. Pertanyaan saya, batal apa enggak yang belakang? Imamnya pusing juga. Hus, sholat ngomong aja. Meneng kaya aku gitu. Pertanyaan saya, sholatnya batal semua apa enggak? Itu artinya hanya punya semangat iman saja, tapi gak tahu ilmu, gak salah. Makanya amal soleh itu syaratnya 1 dilandasi dengan iman. Yang kedua, ilmunya benar, sesuai dengan ketentuan syariat, maka jadi amal soleh. Kalau salah satunya tidak ada, maka jadi amal salah. Ya, beda ya, amal soleh sama amal salah. Nah, sekarang bagaimana menghadapi remaja yang semacam ini? Ya, jadi Anda tidak hanya move on untuk diri Anda sendiri, ya, tapi Anda harus move up, bangkit. Bangkit itu apa? Anda peduli, Anda melakukan amar ma'ruf nahi munkar, peduli pada saudara-saudara Anda. Maka kemasan acara yang semacam ini kita bikin peduli sama Anda. Awalnya Felix bikin mana? Di internet kan? Bagaimana kemudian followernya Felix yang sudah hampir
mendekati 4 juta itu, maka kemudian kita bikin off-air, kita bikin komunitas yuk ngaji dengan kemasan yang apa? Anak-anak remaja, ya. Nah, ngaji di mall, ya kan? Agak susah ini izinnya ya. Ya, ngaji di mall, dilihat oleh banyak orang. Lah, bagaimana kemudian kita kemasan yang kreatif tetap tidak melanggar syariat? Ya, kemasan yang kreatif. Nanti liburan ini saya bikin tahfidz camp. Jadi tahfidz Quran camp. Sama outbound kit. Jadi sambil ngapalan Quran, ya ada outboundnya. Kita bikin tahfidz camp. Menarik kan? Nah, ustaznya sambil ngapalin itu sambil kul huwallahu ahad. Jadi ada gamenya, jadi tidak jemu gitu. Kebetulan saya mau bikin rumah-rumah tahfidz dan alhamdulillah sudah ada banyak pengusaha ya yang sadar gara-gara aksi bela Islam kemarin. Jadi banyak aksi saudara pengusaha kita yang kemudian sadar. Berarti saya katakan, ayo kita peduli anak-anak muda kita peduli pada pendidikan kita, dan itu tidak bisa dilakukan sendirian, maka perlu jamaah kan gitu ya, perlu organisasi, perlu komunitas. Makanya setidaknya kalau kita mencari komunitas, setidaknya pilih komunitas yang mau mengandung unsur 3 tim. 1, komunitas yang positif. 2, komunitas yang produktif, menghasilkan sebuah karya-karya yang bermanfaat bagi masyarakat. Dan yang ketiga adalah komunitas yang kontributif, punya kontribusi di tengah-tengah masyarakat. Nah, makanya penting ketika punya teman tadi itu, kita tidak boleh berjalan sendiri. Jadi diajak bergabung di komunitas karena saling menguatkan. Karena ketika bergabung di komunitas itu kita saling menguatkan. Yang kedua, tidak boleh berhenti pada kegiatan-kegiatan komunitas, tetapi kegiatan-kegiatan yang rutin, yang ngaji 2 jam seminggu sekali untuk membangun kerangka berpikir. Karena kita semua ngaji nih. Pelik ngaji, saya ngaji, Hari Mukti, setiap minggu kita ngaji 2 jam ke guru kita. Jadi bukan berarti tidak ngaji setiap 2 jam itu. Ngaji tentang apa? Tentang Islam sebagai sebuah agama, sebuah din, sebuah pandangan hidup. Karena Islam itu tidak hanya mengatur hubungan manusia dengan Allah, maka ada akidah, ada ibadah. Islam juga mengatur bagaimana hubungan manusia dengan dirinya sendiri. Ada aturan tentang makanan, minuman, pakaian, akhlak, betul? Islam juga mengatur bagaimana hubungan manusia dengan manusia yang lainnya. Ada aturan tentang ekonomi, ada aturan tentang politik, ada aturan tentang sistem pergaulan dalam Islam, ada muamalah, ada sistem pemerintahan. Lah, kami mengaji itu semua. Sekarang kami sudah mengaji kitab tentang ekonomi. Bagaimana ekonomi Islam, bagaimana mengelola keuangan negara itu. Jadi ngaji secara istiqomah. Nah, tidak cukup kemudian kita ngaji di mall ini, tetapi kemudian ada ngaji-ngaji rutin yang membahas Islam secara apa? Integral. Jadi Pak Fakih ini sudah usia 43 tahun, itu masih tetap ngaji. Dan kitabnya sudah berapa kitab ini saya sampai lupa itu, hampir 23 kitab lebih. Dan sekarang saya membahas tentang ekonomi Islam, saya membahas tentang al-amwal, bagaimana pengelolaan harta dalam negara itu. Dulu awal-awal ngaji ya bahas masalah akidah, bahas terus sampai gitu. Maka saran saya tidak berhenti di sini. Ya, kalian ajak teman kalian untuk datang di acara-acara yuk ngaji, tetapi yang lebih penting adalah apa? Yang lebih penting adalah apa? Bagaimana pengajian-pengajian yang 2 jam seminggu sekali itu, terus kemudian kalian juga bergerak di tengah-tengah masyarakat. Yang di SKI, ini SMK negeri mana? Bangkalan, ya kamu kumpulkan komunitas SKI di sana. Nah, kemudian jaringan sikrohannya Islam sebangkalan. Kemarin saya ke Bangkalan juga, kemarin saya ke Pamekasan. Terus bergerak kayak gitu, sesuai dengan kapasitas kita masing-masing. Dan ingat, kemaksiatan sekarang ini juga dibangun dengan jaringan, benar apa enggak? Kemaksiatan sekarang ini dibangun dengan sistem yang kuat. Maka kalau kita ingin mengalahkan itu, maka kita harus bangun dengan sistem dan jaringan yang jauh lebih kuat lagi. Ya, saya pikir itu. Jadi hijrahnya itu bukan hijrah
Hijrahnya itu bukan kembali, ya aku sekarang sholat, enggak. Hijrah kembali kepada Islam untuk meraih apa? Derajat mulia dan surga tadi yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya pikir ini mudah-mudahan kita bisa ketemu kembali. Mohon maaf saya tidak konsentrasi ini. Tapi mudah-mudahan saya sampaikan bisa dipahami ya. Diingat-ingat betul, ada 5 hal alasan, ada 5 alasan yang kita tidak harus raih kembali. Apa itu? Derajat mulia. Derajat mulia tadi, surga tadi itu. Karena apa? Rasulullah sangat mencintai kita. Ada 5 alasan tadi. 1, orang yang sangat dirindukan Rasul itu adalah kita umat Islam. Betul? Umatnya. 2, Rasul itu pembawa wahyu. Yang ketiga apa? Rasul itu teladan yang sempurna. Maka mengkaji Islam itu penting. Tidak cukup dengan sehari 2 hari, tetapi terus kita berbenah, mengaji, meningkatkan, mengupgrade diri kita. Kemudian yang ketiga adalah apa? Yang keempat, Rasulullah itu adalah pemberi syafaat. Dan yang kelima, Rasulullah itu pembela umatnya. Bahkan sampai detik-detik sakaratul maut, beliau masih membela kita. Mudah-mudahan kita terus memantaskan diri menjadi umat Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Di sesi terakhir ini, saya minta kalian semua pandangannya ke depan, ambil nafas dalam-dalam, membayangkan seakan-akan baginda Rasulullah Muhammad SAW hadir di tempat ini. Paham ya? Ambil nafas dalam-dalam. Jadi teorinya gini, tarik nafas, keluarkan pelan-pelan. Nah, dalam hitungan kelima, kalian semua pejamkan mata, sambil ambil nafas dalam-dalam ini, masukkan bacaan sholawat, bayangkan seakan-akan Rasulullah hadir di tempat kita. Dan bayangkan Anda menangis di hadapan Rasul, ya Allah, ya Rasul, aku ini umatku, ya Rasul, beri ya Allah. Ya. Sekarang ambil nafas dalam-dalam, semuanya pandangannya ke depan. Nanti sesuainya. Nanti. Ambil nafas dalam-dalam, coba. Semuanya konsentrasi dulu, semua pandangannya ke depan. Tarik nafas, tahan, keluarkan pelan-pelan. Oke, tarik nafas lagi, tahan, keluarkan pelan-pelan. Tarik nafas, tahan, keluarkan pelan-pelan. Dalam hitungan kelima, silakan kalian pejamkan mata dan kalian pegang dada kalian masing-masing. Begitu ambil tarik nafas ini, begitu mengembuskan nafas bersamaan dengan bacaan sholawat, sambil bayangkan seakan-akan Rasul itu hadir di depan kita. Oke, 1, 2, 3, 4, 5. Silakan pejamkan mata dan pegang dada kalian masing-masing. Oke, ambil nafas dalam-dalam. Tarik nafas. Pejamkan mata, tarik nafas. Sekarang sudah bersamaan dengan hembusan nafas itu, baca sholawat. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Bayangkan seakan-akan Rasulullah hadir di tempat kita hari ini. Anda ambil nafas lagi dalam-dalam. Sekarang masukkan lagi sholawat. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Bayangkan seakan-akan Rasulullah hadir di tempat kita ini. Dan Rasulullah tersenyum bahagia melihat kita umatnya masih teguh memperjuangkannya. Dia datang menghampiri kita. Dia seakan ngomong, seakan dia berbicara di depan kita. Saudaraku, kamulah yang aku rindukan, saudaraku. Kalian ambil nafas dalam-dalam, kalian masukkan sholawat lagi. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Rasul mendekati kita. Dia menjabat tangan kita
Dan dia mengatakan, saudaraku, saudaraku, engkaulah umatku yang masih mau memperjuangkanku, saudaraku. Di tengah umatku yang sekarang mulai meninggalkan, dia panggil kita dengan nama, saudara. Ambil nafas dalam-dalam. Masukkan lagi bacaan salawat Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Sekarang ambil nafas dalam-dalam. Silakan kalian berjanji di hadapan Rasulullah Muhammad SAW yang secara alam bawah sadar siang hari ini beliau tersambung dengan alam bawah sadar kita. Silakan. Kalian hafalkan dengan lesan, kalian janji sama Rasul, ya Rasul, aku minta sama Allah kekuatan untuk terus memantaskan diri menjadi umatmu ya Rasul. Silakan kalian hafalkan dengan lesan seakan-akan kalian berhadapan dengan baginda Rasulullah Muhammad SAW. Oke. Kalau kalian sudah ngomong-ngomong dengan baginda Rasul, sekarang kalian ambil nafas dalam-dalam. Tirukan kata-kata saya, ya Allah. Izinkan alam bawah sadar saya tersambung dengan alam bawah sadar bunda saya. Sebut nama bunda kalian masing-masing. Dan silakan kalian ngomong sama bunda, minta restu agar didoakan menjadi anak yang soleh-soleha. Silakan kamu bayangkan baca bunda kamu. Bunda, silakan kalian ngomong seperti kalian ngomong di depannya. Kalian minta izin, minta doa agar kalian menjadi anak yang soleh-soleha. Karena doa bunda kalian adalah salah satu cahaya yang Allah berikan kepada diri kita. Kamu sebut nama bunda kan? Dan sekarang dia berada di depanmu memeluk kamu, mencium keningmu, dan membisikkan doa. Silakan kalian konsentrasi. Coba kalian dengarkan doa yang keluar dari mulut ibunda kalian masing-masing. Ya, dengarkan. Terus dengarkan doa yang keluar dari mulut bunda kamu. Ternyata beliau sangat sayang sama kamu. Dia bisikan doa yang hebat pada telinga kamu. Coba kalian rasakan, kalian dengar suara yang keluar dari mulut bunda kamu. Itulah doa. Kamu peluk bunda kamu. Kamu mintakan doa kepada beliau agar kamu menjadi anak yang soleh. Sekarang ambil nafas dalam-dalam. Masukkan kalimat la haula wala quwata illa billahil aliyil azim 3 kali. Tarik nafas. Masukkan kalimat itu. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Tarik nafas.
La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Ambil nafas dalam-dalam, silakan kalian berdoa untuk hajat Anda masing-masing dan kalian berjanji sama Allah dan Rasulnya untuk menjadi generasi yang layak dicintai oleh Allah dan Rasulnya. Silakan. Tarik nafas, panjatkan doa. Oke. Dalam hitungan kelima, silakan kalian hapus air mata kalian dan cukup kedua telinga. Cukup pelan-pelan saja. 1, 2, 3, 4, 5. Hapus air matanya. Silakan. Kita semua berdiri, saling memegang pundak kanan teman-temannya, kanan kirinya. Silakan berdiri. Teman sejati. Ada lagu Teman Sejati. Sambil megang itu rasakan semangat itu mengalir. Sambil memegang pundak, pandangannya ke depan. Anda berjanji, berkomitmen bahwa kita semua adalah teman sejati untuk berjuang menegakkan hak Allah. Jangan digerakkan. Mudah-mudahan kita tuh menjadi teman sejati, tidak hanya di dunia, tetapi kita ketemu di surganya Allah bersama baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi maknanya silakan bergerak. Yang putra saling bersalaman satu sama lain, saling menguatkan. Kita terus berjuang menegakkan agama Allah. Demikian juga yang putri. Silakan bergerak, memutar, bersalam-salaman. Ayo mulai saya.